Umpanai arong along ta mesen pen Karbi Ningkan Kimi katalon pon. Diphu SP amethang asai hem along pherangke amei kangni pon. Thangthang niphai 1 arni Lower Amri ahin Pator arong along Rongphar Synod kachingrum amei kebi pon. Labangso amei nangtalon bom vangbomsi pining anke ningkan kethom kechok anlo pusi alanglitum pen pherangke atum karju ahut nangchethandun. Labangso amei ameiphu mate President Prodip Rongphar lapen konchunbang Secretary Sunil Rongphar atum pen patirpi ponsi Rongphar Synod kai do-an atum bidi sore chethan pon. Lapen itum akhei ta toklang kacharli pen danglok ason ason kacharli along ta mesen me-et mate thekdun sere dunset nangji puta alanglitum chethan chimun pon. To tangte alanglitum pen pherangke athengno nangchethandun alam le arju ponlonang. West Karbi Anglong pen Greatson Timung report, News 18 Diphu. Sar chethan alam do, iliso Karbi ahok, choklem inglong arit lok, cholongver inglong aso, athu avak kedokok, a-an cholongver apot raje mumang prekdunlo. Kona aso iphelok, inglong aso i-irkok, chikrongdunlok seta chok, ikam ijam ta ahok, chiklo kalakha lethot, ritlang pen pangchengdunlok. Apor pen pachelonjot, thangthang ritlang pu irkok. Adun achiklo nangle, rit chupan nampi bithe, kipan amam pitiche, irthudet theremamte. Ahok iliso Karbi, mekoi chet akhei kali. Thengdang lapen kemeri kelap chiting phrat ansi amihi tokdung manji ansi me bonlok titi. Piban pen taksu ensi ame kapikar i-i. Labangso achiklo si irdunlok jangmi meri. Lapen puthot achiklo. Sitame nelitum Umpanai rongsopi riso nimso amei anatthu pen nanglitum aphan Karbi Ningkan Kimi akardom pajirlo, kardom. Kedamtang aningkan ason thakthaksi pining 2023 aningkan lethot sitame nelitum Umpanai riso nimso amei pen patirpi ponsi kedamtang aningkan ason thakthak pining lethot sitame nelitum Karbi Ningkan Kimi talon ponlonglo, pedap porphai 8 pen nelitum pangchengsi non a nelitum khela dula lapen ason kelun kekan kachepate heihui nelitum pado ponlonglo ning arongchen pen. Kedamtang akachingrum pen, pining akachingrum nelitum ongdung amuluk kachingrum nelitum chetheklong pen nelitum ning aronglo. Lake ilitum rong kedo arat atum sitame Karbi aningkan kimi katalon kachihung nelitum theklonglo, jasemet pen nelitum ning aronglo. Lasi pini nelitum labangso Karbi Ningkan Kimi katalon pu along nelitum jasemet pen khei kachinghon alam nelitum chethanlonglo. Lapen nelitum Karbi atum hako pen sitame kejui kapathu aning kehang ason, kingdongdang kedong tangho bap thili ke-ap kachepate, lapen arjan ke kachepate, hirjir kehir kachepate, lasonsi do-olang ilitum local games stop laheihui sitame nelitum conduct ponlonglo mesen me-et pen. Lason thakthaksi paningve aju lethot sitame nelitum ladak Pathulong Klam along amat nelitum lun kan amalin doji. Klimsomar atum, korte ingjir atum kelun kekan anatthu aphrang kapaphrangdunji aphansi nelitum labangso platform biponlo. Lason thakthaksi pining, moning aningkan lethot sitame pining aningkan aphan ansose nelitum kapatheji aphansi nelitum akachisik do, lapen non news kelang arat do-an aphan sitame nelitum puthot riso nimso amei Umpanai pen nanglitum do-an aphan Karbi Ningkan Kimi. Pini Thangthang 3, 2023 arni tili porphai 5 apor Diphu SP amethang asai hem along pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei along SP pen paklar pon ke kedamtang chiklo jonni aphrang pen SP conference along man kedo Assam Chief Minister kepangdak pon ateng pen kam pangcheng ponsi arta kejum pen achor kachiri atum aphan pangthek ponsi nep pon pangchenglo pusi lamthe paklar pon. Laso ahut alangli pen kethan thuke patumi an kadokave bang 124 an pangthek pon longlo puta than pon. Angton alam kachinidunji aphan SP alamthe le arjudun sinang. 2006 চনতে প্ৰণয়ন কৰা হৈছিল যদিও অসম তথা ভাৰতত বিভিন্ন সময়ত বাল্য বিবাহ বহুত বেছি সম্পন্ন হোৱাৰ কাৰণে ইনফেণ্ট মৰ্টেলিটি, মানে শিশুৰ মৃত্যুৰ হাৰ বহুত বেছি ৱৰ্ল্ড ইণ্ডেক্সত। তথা মেটাৰ্নেল মৰ্টেলিটি, মানে মাতৃৰ মৃত্যুৰ হাৰো বহুত বেছি। গতিকে এই তথ্য, এই ইণ্ডেক্সটো লৈ পেলাই ভাৰত চৰকাৰ তথা অসম চৰকাৰ অতি চিন্তনীয়। গতিকে তেখেতসকলে, ভাৰত চৰকাৰ তথা অসম চৰকাৰে এক নিৰ্দেশনা জাৰি কৰিছে, এইটো যিকোনো প্ৰকাৰে বন্ধ কৰিব লাগিব এই মৰ্টেলিটি ৰেটটো। গতিকে এই মৰ্টেলিটি ৰেট বন্ধ কৰিবৰ কাৰণে একমাত্ৰ উপায় হ'ল বাল্য বিবাহ সম্পন্ন হোৱাটো বন্ধ হ'ব লাগিব। আৰু যিবিলাক বাল্য বিবাহ ইতিমধ্যে সম্পন্ন হৈছে, সেই বাল্য বিবাহ, at least recently সম্পন্ন হোৱা বাল্য বিবাহবিলাক আমি সেই যি ইলিগেল এক্টিভিটিজ হৈছে, সেইটো ৰোধ কৰিবৰ কাৰণে আমি গোচৰ ৰুজু কৰি আমি বিহিত ব্যৱস্থা ল'ব লাগিব। গতিকে আমি সেই সূত্ৰে আমি গোটেই সমাজৰ ব্যৱস্থাটো ঠিক কৰিবৰ বাবে, যাতে উমেন হেল্থ ঠিকে থাকে, যাতে infant mortality rate যাতে কমি যায়, তথা maternal mortality rate যাতে কমি যায়, এই গোটেইবিলাক উদ্দেশ্য আগত ৰাখি আমি এই কাৰ্য আমি হাতত লৈছিলোঁ। আৰু আমি 126টা কেছ ৰুজু কৰাৰ বিপৰীতে 53 জন মানুহ ইতিমধ্যে আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ। সেই 53 জন মানুহৰ ভিতৰত তেখেতসকলৰ হাজবেণ্ডো আছে আৰু কিছু মিডলমেন আছে আৰু কাজি আছে। এই গোটেইবিলাক সন্নিৱিষ্ট হৈ পেলাই আমি 53 জন মানুহ আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ। ছাৰ, এই 53 জন মানুহ পূব কাৰ্বি আংলং